أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today is 19 Sunday, July 2026. We are here in Sauyoyi, part of the local government, for the official commission of electric tube sponsored by Valida from Turkey. May Allah subhanahu wa ta'ala accept this act as an act of ibadah. Inshallah, we are going to recite Surah Al-Fatiha for the donors. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. We ask Almighty Allah to accept this act as an act of ibadah. Allahumma tajawiz an sayyatihima. Allahumma ja'alhum min ahli al-jannah. Allahumma ghafir lahum warhamhum. Allahumma barik fi ahlihim. Allahumma barik fi malihim. Allahumma barik fi zuriyatihim. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it as an act of ibadah. Amen. So.